Dia dhaoibh. Ó! Cóiriú síos. 3, 2, 1, 0. Beo! Dia dhaoibh, seo Brian ag léamh na nuaíochta as Meiriceá inniu, Dé Máirt an 6ú lá mí na Nollag 2015. Feiceann sibh go bhfuil an crann in airde againn, tá sé taobh thiar díom ansin. Tá mé ag athrú an scáileáin anseo beagáinín. Cuid mhaith scéalta inniu, cuid suntasach acu ag déileáil le sceimhlitheoireacht agus an freagra atá ag Meiriceá air, uirthi, is dócha. Scéal uimhir a haon, Donald Trump. Tá Donald Trump ag iarraidh cosc a chur ar gach Moslamach teacht isteach sna Stáit Aontaithe. Anois, níl fhios agam an ndearna sé machnamh faoi na Moslamaigh sin ar Meiriceánaigh iad cheana féin agus abraimis atá thar lear, saighdiúirí agus a leithéid. An mbeadh cead acusan filleadh? Deacair a thomhas céard atá ar bun ag an Uasal Trump. An bhfuil sé ag iarraidh a theachtaireacht a dhéanamh chomh nimhneach sin gur féidir leis éirí as an rás le leithscéalannaí nach bhfuil Meiriceá sásta lena theachtaireacht? Ní féidir go gcreideann Trump ins na rudaí seo, ach idir an dá linn tá sé ag smálú an Pháirtí Phoblachtánaigh. Cibé, tá sé tar éis cáineadh a fháil ó mhuintir a pháirtí féin agus, ar ndóigh, go láidir ón Pháirtí Daonlathach. Mhol an tUasal Trump stop a chur le Moslamaigh teacht isteach i Meiriceá go dtí gur féidir leis na ceannairí déanamh amach céard atá ar siúl. Sílim go bhfuil a fhios acu cheana féin céard atá ar siúl. Ach is géarú suaithní é seo ar an ar na moltaí agus an smaointeachas dírithe ar vótóirí agus níl fhios agam go fóill, níl fhios ag éinne cén freagra a bheas ag pobal Mheiriceá ar an moladh suaithní seo. Is moladh gan mhacasamhail é seo. Gan réamhshampla ó iarrthóir tosaigh i rás uachtaránachta na Stát Aontaithe agus ceanglaítear moltaí mar seo le grúpaí fuatha. seachas le iarrthóirí uachtaránachta. Léiríonn an moladh seo an forchéimniú droch-iontaoibhe atá le haimsiú in, atá fréamhaithe in idé-eolaíocht an Pháirtí Phoblachtánaigh faoi láthair. Is deacair a thomhas gur féidir le duine rud mar sin a rá, nuair go cinnte go gcuirfí an dlí air dá malartódh muid an focal Giúdach ar an bhfocal Moslamach. Eascraíonn an chonspóid seo uilig as ionsaí, ar ndóigh, a tharla i San Bernardino, California an tseachtain seo caite, nuair a chuir Tashfeen Malik agus Syed Rizwan Farook ionsaí lámhaigh i bhfeidhm ag cóisir Nollag comhoibrithe Syed Farook. Tá an FBI tar éis roinnt laethanta a chaitheamh ag déanamh taighde ar an gcúpla agus cé go rabhthas ag tabhairt le fios beagáinín beag cúpla lá ó shin gurbh í Tashfeen Malik, a radacaí Syed Farook, ní léir gurbh é sin léamh an scéil níos mó. Deir an FBI anois go raibh an bheirt chomh dígeanta lena chéile, chomh antoisceach lena chéile agus go raibh an bheirt acu go deimhin ag cleachtadh sna raonta lámhaigh roinnt laethanta roimh an ionsaí. Seo tréithriú nua ar an gcúpla seo. Agus tá an FBI ag claonadh ón tuairim anois gurbh í Tashfeen Malik a d'fhógair géillsineacht, dílseacht don Stát Ioslamach thart fán am céanna a ghríosaigh a fir céile dul isteach san ionsaí léithe. Scéal réigiúnach as Chicago an turas seo. Tá oifigigh Chicago ag tabhairt aghaidh ar cháineadh feanntach le tamall anuas i dtaobh bháis Laquan McDonald, a dúnmharaíodh go go a dúnmharaíodh gan trua le 16 piléar bliain ó shin. agus nár tháinig mórán amach faoin scéal go dtí gur cuireadh an dlí ar an gcathair físeán an mharaithe a chur amach. Ach tá an chathair ag iarraidh dul i gcion ar chosmhuintir na cathrach ar chaoi eile, go deimhin tá sí diongbháilte agus meáite ar phoiblíocht eile a tharraingt orthu féin, agus dá réir sin, cé go bhfuil siad ag cur amach físeán eile ag taispeáint marú fhir ghorm ón am céanna, agus cé gur Údar aighnis é an físeán seo. Is léir, is cosúil, ón bhfíseán go raibh an fear eile armtha agus ina bhaol do na póilíní a bhí thart air. Cá bhfios nach fíor sin, ach Sílim go bhfuil póilíní, fórsa póilíneachta Chicago ag cur an fhíseáin seo amach chun aird a tharraingt ó scéal Laquan McDonald. Mar a deirim, níor cuireadh ach 16 philéar isteach i gcorp Laquan McDonald mar b'é sin an méid piléar a bhí i ngunna an phóilín a mharaigh é. Dá mbeadh 30 cinn sa ghunna, geallaim libh go mbeadh 30 philéar insan íospartach seo. Scéal Nua-Eabhracach faoin bhean seo Janet Wolfe a fuair bás le déanaí. Deirtear ina leith go mba dhuine gliondrach meidhreach í. Scódaíoch a d'imigh le haer an tsaoil, duine a raibh fíbín agus aoibheall uirthi an t-am ar fad, agus más ea, is mór an trua nár bhuail mé léi, is dócha. Bhí sí i gceannas ar ceolfhoireann an Údaráis, Údaráis Tithíochta Nua-Eabhrac. Níl fhios agam céard eile ar féidir a rá fúithi ach amháin gur léir gur go ndeachaigh sí i gcion go mór ar na daoine a bhuail léithe, muintir an New York Times ina measc. Is annamh a fheiceann muid feartlaoi mar seo ar leathanach tosaigh an New York Times. Fógra báis? Fógraí bháis? Cad is feartlaoi ann, mar sin? Caithfidh mé tseiceáil anois, gabh mo leithscéal. Feartlaoi? Breathnóidh mé sa bhfoclóir eile ar eagla go bhfuil mé ag. Liosta na marbh. Moladh marbh. Colún na marbh. Muise. Is maith liomsa feartlaoi. So, sin sin. Um, is cosúil go bhfuil Daesh, ISIS, ISIL ag gníomhú ar an mbonn go bhfuil na laethanta deiridh ag teacht. Agus na tíortha iartharacha ag plé conas smacht a choinneáil orthu, tá ISIS ag gníomhú de réir tairngreachta, is cosúil, a thugann le fios go mbeidh acht deireanach an chogaidh seo farainn nuair a dhéanfaidh tíortha an Iarthair ionruathar sa Mheán-Oirthear. Ach muna bhfuil dul amú orm, tá tíortha an Iarthair ag déanamh ionruathar sa cheantar sin ón séú haois déag amach. Céard é an difríocht idir an ceann seo agus na cinn eile? Más ea, sí an tairngreacht sin atá ag gríosú saighdiúirí ISIS, is cosúil. Ceangailte leis an scéal seo, tá na sceimhlitheoirí ag ag tarcaisniú Twitter. Seo focal eile anois, tá mé ag iarraidh aimsiú, gabh mo leithscéal, a mhac, fonóid, fonóid. Tá siad ag déanamh fonóid faoi Twitter. Ag déanamh athmhagadh fúthub mar gach uair a dhúnann Twitter cuntas cuntas de chuid ISIS nó cuntas a bhain sceimhlitheoireacht Ioslamach, osclaíonn siad ceann nua. Tá As-Sawatiri, níl fhios agam cé hiad sin, ach tá As-Sawatiri Media tar éis 335 cuntas a oscailt ar Twitter agus tá Twitter tar éis 334 a dhúnadh agus ní fada go mbeidh 335 dúnta acu freisin. Guth aithnidiúil atá taobh thiar den chuntas seo, an duine céanna atá ag tarcaisniú lucht an Iarthair agus ag déanamh fonóid fúthub. Céard is féidir le Twitter a dhéanamh faoi? Deamhan mórán, is cosúil, ach súil a choinneáil orthu. Scéal domhanda, tá sonraí dóchúla ag teacht faoi aschur gáis. Nó bhí, bhí téarma deas agam ar na gáis nimhneacha seo, ach tá an téarma sin caillte agam, níor úsáid mé é le trí nó ceithre seachtainí anuas. Ach tá na sonraí seo dóchúil mar cé go dtugann siad le fios go n-éireoidh aschur an gháis nimhnigh beagáinín beag sa bhliain 2015, tosóidh, dar leis na sonraí, tosóidh an aschur ag titim ar bhonn domhanda ón bhliain seo chugainn amach. Agus más ea, is rud an-dóchúil é sin amach is amach agus fáiltím roimh an nuaíocht sin. Níor dearnadh mórán caint faoi sna Stáit Aontaithe, faraor, mar bhíothas ag déanamh an-chuid cáineadh ar an rialtas a bhí ann tamaillín ó shin. Ach tá rialtas sóisialach Venezuela briste ag an bhfreasúra sa toghchán a bhí acu an deireadh seachtaine seo caite. Bua treascrach a bhí ann don freasúra, bua éachtach inar bhuaigh siad móramh sa Chomhdháil agus a chuir cúl ar rialtas Maduro. Anois, níl fhios agam cé mar is féidir leis an rialtas fanacht ann, is dócha go bhfuil córas rialtais eile ag Venezuela. Ach fiú má tá móramh acu in san Chomhdháil, is comhghuaillíocht iad agus tá laigí le haimsiú sa chomhghuaillíocht cheana féin. So neosfaidh an saol cé mar a éireoidh leis an gcomhghuaillíocht seo, an féidir leo fanacht le chéile fada go leor le rialtas a chur le chéile. Tá na páirtithe traidisiúnta sa Fhrainc scealpaithe, go háirithe i ndiaidh ionsaithe Phárais coicís ó shin, agus tá an páirtí Ar cheart dom antoisceach a thabhairt air, ar an Front National? Níl fhios agam. Ach tá, bhí toghchán, toghcháin áitiúla ag an Fhrainc agus bhí bua suntasach ag an Front National, an páirtí foirceannach, b'fhéidir. Is maith liom an D'fhéadfá foirceann a úsáid mar seo, sílim. An páirtí ar foirceann na heite deise agus dá réir sin tá Marine Le Pen ag breathnú i bhfad níos cosúlaí le iarrthóir uachtaránachta sa tír ná mar a bhreathnaigh sí coicís ó shin. Tá praghsanna ola ag tabhairt dúléimeanna go fóill, dúléime. Tá gnáthphraghas ola sna Stáit Aontaithe titithe chomh híseal sin nach mbeidh sé d'acmhainn ag na comhlachtaí ola tabhairt faoi druileáil nó toibreacha a chríochnú mar caillfidh siad airgead air. So ní fios céard a tharlóidh do thionscal an ola dá réir. Ach sin an méid, is beag eile atá le rá agam. Guím lá maith oraibh go léir agus tá súil agam go mbeidh muid ag caint le chéile arís sar i bhfad. So, guím rath Dé oraibh go léir agus go dtí an chéad uair eile, slán tamaill.